Hello mare kising song naroni bagai chikon cha sairi naroni kisa suk sajamu to hinkai please like comment share khai ready hambai malaya balokha nangbai malaya balokha phia mochu male kabang mano tongo malai nani nangbai ani bukhano phayoi sungi naidi nono busuk si hamja to ani oi bukhao nang amti ke online phaidi jate nang kono offline thangna nang yahai nang ane oro tongdi tangin ke ang no mungsa khoknani huinani nang yahai nono mannani muchuma sarate mungsa muchuma karika nono mannani muchuma sarate te mungsa muchuma karika salo waisya nang bai kokma sayake ibu kha mungsa tongma karika khanade yakarari kalangnani tabuk sujora rungyaku tangge hingkai hamjamo kok thaino ani amani oroni phurungmung mano ninile tamuba ningla haye phano sakni simisi wan sungnai borok ani bagele wan suma kisa sakri tongni ne oro time sasik kari hingkai khanadi na khairokma na musukma nono nung jasuk phano jaga thangai mano mungsang jagalakte nono Aimne phano abono nini muchukma nini jamusukma nung nuklaisidi